IFM News Regional. Kapalaos ti Luksaw, tinaruay a commuter iti parikot da iti panagpangato ti plete, partikular iti agbibiyahe agturong iti siyudad ti Baguio. Nagiti pasaheros ket nakigtod iti insigida nga impangato dat plete iti itogon Baguio nga ruta. Sigon kadigiti pasaheros iti sigod nga plete da iti nasaong nga ruta iti laing Marso 29 manipod 50 pesos kel laat da ito ay mato iti 90 pesos tunggal pasahero para iti mapatapatang 20 kilometer nga biyahe. Gapo iti dandani nga doble panagato iti plete impeksa digiti commuter a panagdanagda nga mga bagada kasla na labes iti singir ken mabalin nga saan da ito iti maitunos iti naaprobaran a fare matrix iti LTFRB. Manang naman digiti ana apagtara na pasahero a malawlawagan iti kasasaad ken mapanunod da iti pagimbagan digiti driver ken commuter. May naig di dito kidawan digiti umili iti tulong iti maseknan tapnon maipayan da iti atensyon ti nasaong nga pakaseknan ken dagos ang maserugbaran iti maseknan nga ahensya. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak. IFM.